financial problem, relationship problem, kabama you may name it. There was some with the CEO that God is in control. They kai to slay a problem tori maya. They about charana ke with kai to nalu. Sin pan by maya. Kai sing opai to nirsa mungno. Simi jisun bagay sun mukhumoy. Nirsa by nay. They or samung sin isuri mung nay kai to ni. Sin mukhum laya na. Sobrang kai to. Kaya semua kali bisa kaya juga. Sini debari masima, semua breakthrough ini akan itu. Semua orang harus subscribe. Sini suri mana ni ya sensari, sini suri zau. Amre juga, okay. Saksa musabah kaya. Anu yang juga zani. Angin juga, sabuk kainani, sabuk kainani. angin juga zani, coba jadi. Sini khasa manus sisumnai, sini struggles na sisumnai kaitor. Nora pai hambai na sinanona lob na ni zora naman itari kaitor. Bebawan ni sisangke, mabahay ka na kutsumang tomte. Peni ni basahan ni Mumbai ni zanay bebal borok. Mabahay ka na kaitor. Ni namun kutsubo tomte. Kaya pat sinabahay ka na suri sa imang tomnay. Nang mutsuma ba kaitor sa mga apostolang kanay.
हाथानि जोंनो नांगौ खायदो ते खायदो चिनि प्रब्लेम इसे चिनि डिफिकाल्टिस इसे नों बुजुगो दं खायदो खायदो नों सावजों नों बेबां नों सियो सिनि जों बयखौ सिनि ट्राइ दंनो नांगौ ते निनि हानि बागिसे जों ते सयस जाखा दंनो आबो से वान सुइ दंनो नांगौ तांनि हिमाके जों सामा सेकांनो चिनि प्रब्लेम सल्यूशन दिख्लाय जा खायदो नों लबजानो सुखसुगो बेबागो नों बुजुगो दंखो हामबाय खायदो बेबांनि बागै हामबाय आफाय उजयनि बागै खायदो खासुकसा साजला चिनि बुब्रा चिनि सुब्राय सिक्रेसन मुंबाय सुइसानो आमेन हासुलाय Balai-balai ke hambai sini ini praise and worship Hai no hai hambai maya pharo sini tinini kaitorno lob sawi kaitorno bori ui tinini mok khuluma pandano cheng sawi renai lobung baikai sini JBPC koyer NBPC koyer tai DBPC koyer rokno norno balai-balai ke hambai mario Abang bagi sini joto pajak sini resource joto sini pastor evangelist deacon tai joto congregation rokno ang waisa bai joto no hambai tai sarik kezang jorani kakaham si bai aparo hai himpano 2 বছর অন্তর অন্তর sini youth fellowship panda program kotor ma phaiba Jang jang klayai sikla rok suku thumaba horang kotor klayai जों praise the Lord ma hanlainai haisi aun bagai duita khe nailena joto je singer means je sini choir rok borok no ang waisa hanrnai borok le horang kaplai sikla ba tai khe joto congregation khansa khai samo kaplai khe horang chirigai Sing praise the Lord all the time hanai man do kindly ang jotono request klayana phaide sing palba salayana jotono sing kisa palba salayana o panda sing samane jorao kai tono siri khok layai kai tor se lobja thon hanai sing siri khok lainai moni agoloi lambak tinini no kok bothoma hai ke basin team abono ang Pal keceng kori lena, aboni agulo surinani bagai, angkoyana songjak tongoro cini dikon nondo deborma secretary CNBPC. Bono bos harno bangkoyana, bocin ciri khok bay mani agulo no, elambak kori bay mani agulo no, boyang gandaro fight tong pai kesawan. Angka ready le hera, angka angkoy rokno puila sanai, nong ni besok tei korang tor. Norok salburum resabi tongnai kai torno chiri khogai lob khani bo asida khorang tor heda okay ready 1 2 3 go kai to lob the thon praise the Lord okay tau phani chini tau borok no muthubui wang kuchuk sakawo kai ne jat borok kobang ma ba joto congregation do kai to lob the thon Mon brom balai ka hambai phadi basai tongna ni bagi nang koyana chini suri chengnai na bang koyana bo phai sini
जों किनि कक बथमानो मुइदु ख्लाय जों सिक्लारक नगतलां थानानि बागै जों हाय आनि उतुं-उतुंखाय होनलाय फिरोनानो फायदि परिलेनो उतुं-उतुंखे नरब खरं कतरखे होनलायनानि बागै जायदबदि चला सिक्लारक ब आबतुइ खेनो साक सयदि होनै होनदि टिट दुइनि सय बोसोरनि सय ओके बालाय हामबाय सुरिबो चेकनानि बागै आं सिन सारनो कय सुरिनाय कायतर काहाम अजरनो हामबाय दङ सुब्राय नों सिमसि लबजाकनाय नों सिमसि बरिजाकनाय ननो कारिताय ख्रक्साबो करै अबहायकाय मियानि सिमी ताबुकसा जरा सिनी SNBSB सिक्ला कुथुमा पान्दाव कायतर नों जोंनो तिदुलखा अबहायकाय सारिपांजराव कायतरनो खुलुमनानि बागै जों जरा काहामान खाननो हामबाय दङ अबहायकाय सुरिवाव जराव अबहायकायनो अ पान्दा तिदुलनाय ताय अरबेला रोजाबनाय कायतर नों जत्तनो नों सुबादि सिनी कक्तु बनाय कायतर नों बनबो सुबादि ताय जोंनो जत्त पालतनाय कायतर अ पान्दानि बिसिंति हामारि मानातिखाय नों जोंनो सुबावितन कायतर अबहायकाय नों जोंनो बेभाग जागाव तिदुलै आफाक नों पायासाक नों से तिदुलै मसकि सिनी बेभाग जायारं नाकादि पान्दा पुइलां जों पायखा जरा नों तिदुलै जिसु नि नों बायसान बेले का हामबाय जों जत आसुग्लायनो हंखाय चिनि सेक्रेटारि सारनो बसुरिवै कलां मानि बागै फायदि हंखाय जों किसा प्रोग्राम शेड्यूल ताबुक साबो बत्तै तंनाय नरनो किसिसा साख्लाय रवानो जे साजोंनाय रक नरक जतनो रेडि के तंनाय बागै आं नरनो कयनारगो दिनै लमुं बायखाय पान्डानो प्रेस एंड वर्शिप लायका चिन क्वायर बदल रक तै थांगो आं साकबाय थां नरंनि दापु श्रीदाम देबर्मा वाइस प्रेसिडेंट SNBSB सुरिवि चेंखा चिनि सेक्रेटारि ताय हेलि थुमनाय मनियागुलो तंनाय जामुंनि बिसिंति ख्लायै ताय हेलिनो सुरिनाय दिकन पद्म कुमार देबबर्मा प्रेसिडेंट ABBC ताय लम्बा खुक तांनाय इवेंट संजय रुपिनी एग्जीक्यूटिव मेंबर्स SNBSB पालसा बुंगो तंगो और जे शेड्यूल तंमा हाइकेनो जों थांलायनाय नर्म रेडि तंना बै कयो ABPC CNBPC HBPC ताय BBPC मनियागलो तंगो साइसुं रोजाब मुंगो MKBPC ताय KBPC ताय खरगनि रोजाब मुं SNBA क्वायरनि जागावो ब्रक आलायदा ख्लायै कायसे स्पेशल प्रेजेंटेशन ख्लायनाय बंनिया जरावो ताय तिनिनि चिनि इलेमी चिनि सार रेवरेंड अपूर्व देबरमा सेक्रेटारि TBYF ताय तिनिनि टपिक ओबिडियंस मनियागलो साकलायमुं ताय पायथाक सुरिवै मथांनाय चिनि बरम गोनां सार रेवरेंड फिलिप रुपिनी वाइस प्रेसिडेंट TBYF अबा हायके तिनिनि चिनि प्रोग्राम दंनाय तामुखाय जों मजरावो हेलि थुमलायनानै सिगां थांनाय बिसिव सरि लाइ थांनाय चिनि युथ फेलोशिप आ जरावो जों निउ टेस्टिमेन्ट आ जागावनो जों युथ फेलोशिप ख्लायो आ जरावो पान्डा जेफ्रु कन्डाक्ट ख्लायमा जागावो आं कायसा कक्तां सामानि दङ तो आबो प्रोग्राम युथ फेलोशिप हंकेनो मुलुमानि थाङो थानायाव सामानि आं थानायाव कायसा सामानि हंगाय आ जरावो मान्दार बुबार बो साग्रम गान थाबुबार बो कयरम थांनाय बिसिनि पेन्डेल रकले आबो बोसोरसे कयरम हनै सामानि हंगाय टाकलाय बहायनो मुलुमांका टाकलायखे वाति रक फाइ बाइख्लायमानि बागै पेन्डेल सिमी आलाय दाखाय तरजाखा बेलायखेनो तरजाखा ताय बरक बेलाय कुपलुंखा आबोनि बागै तिनिबो कायसा मुलुमांका तावको आबोके बारिनि फान्तो
bora khai thangkai chakri se mojang pho moni yagulo hangkai parani siklabo bai khlai thangkai randa se mojang pho pendel toribo borok gre hingkai abo takum toka thaisu musik mojang pho hangkai by God grace obosini tini taman toka thaisu muya abo sang sananayo pendel sini kotor ma borok gobang ma to kaitor sino proof khlai rekha jengbo chini je phan seng tongsak apni kheno sai tok laika abo bai kaitor ni hamari bai jeng tini pendel full mon yagulo fataro gobang ma to abo tinini chini o youth fellowship taklai ni balai kheno success kaitor balai kheno hamari rekha abo si phaidi tabuk mo jarawa ang koyana sini asa rokno norok ready ngai tongde jeng puila heli thumlai pailai grana hangkai o heli thum tani resapna ni bagai ang haino hai chin kwai rokno no ang koyana norok kisa gan lead khlai paidi hangkai norok lead khlai pai mani jorau no ang asa rokno koinai norok heli thumlai di tai a heli no surina ni bagai hangkai sasing saklai jak ma kahai sini ABPC ni presiden senang hambai sini SNB ko ya Oke, belai hambai, mungkin sini choir, ini choir, fai kisah sini helikum tani coba nani bagi yang choir. Hari ini borok resap nani cengkang ke cengjoto na palkai basolena ceng heli ya perlani. Ceng heli kumbaya sak ceng koyo norok resap itu nambah.
Subrai Karobaki Namana Mujuhe Kaitoni Thani Koitomde Bithani Korobomde Bonai Kui Dongna Naini Nang Mana Mujuhe Kaitoni Thani Koitomde Bithani Korobomde Bonai Kui Dongna Naini Mangala Korok Sabo Kaidor Yake Mangala Korok Sabo Subrai Kaidor Yake Nini Muchu Marobno Kaidoni Thani Aphardi Bole Nini Nang Marobno
Nangmani no tongke Kaitoni samugo punangni Haino eren kibitarudi Bintani kairok zamano Nangmani no tongke Kaitoni samugo punangni Bintani kairok zamano Manggala korok sabo Kaito ruyake Manggala korok sabo Sobrai kairok yake Dừng dơ tóc nó ba sách tổng lấy nữa. Xin ý hôm nay rồi anh lang cái tổng đi. Cái anh phải đi cái tuần này phải nhiều ya phải nữa. Dừng dơ nó khó gom lấy. Sukhani apa kaitor mai genang subrai nona hambai di kurpaya ozorowo tam hingga apa kaitor hahanang tini awa hikinyo Prabhu sini 26 Youth Fellowship nang miyani simi tabsuk jora reba jaga nang tidului subawi nang kaha kurang kaitor mani bagai taboko saripang jorawo nono log lemeni bising tui nono khulum lemeni bising tui sengni ni busapati ro sugya pano sengje yak sukti ha sukti nini thani sengya phalai jabo apakaitor nangobono yasak jadi apakaitor o yafar maruni bisinti khai nini nini munggobjanan nini mungcung sasanani nini hawanani o samunganong phanang jadi tai tini o jorawo sengni ni busapati ro ni bisingo Yafari mana yafari mai rok tongi mano nang beba nang sengno saman baksa kai nang hamari kedi taya pakai itu o zoro obah kenyo sini beskang ni je program tomani awah kenyo nang beba jago nang hamari keton ni subrai jisu ni numong baya pakai ton tani sana amen. Ini bela kahambai sini sarno bo suri wui kelang mani bagai mozarawo ang koyana sini secretary no sini SNBSB ni secretary bono ang yang o dang sawo khai bini je klai de tomano klai dani bagai bokok sabai mani ya bulono ang koinar gana sini event sonjoy rupini bono ang elamba khuk tangani bagai ready ngai ganaro tong painani bagai ang poinargo tai bo alamba kuk tang bai bani ya gulono pal resap nai rogbo dol britongo ABPC pula CNBPC second third HBPC tai paithago BBPC norogo ready tong dali asna hamba 저토로노 산적가함 사리는 리사 마요 그작 동가 세멜리아 hambai sini ketangkai dono tinisik zora tai tabuk zora sini logi tongai jeno subai tongoni bagai tai ang hambai tai lamsoko tiniwo je phai tongai ro tai tak sairigo bo phai sokoja romno ang sakbaita tai sini sotono bebi sigla borongai nono khakaham tai nono hamzak mani tai nono khakuhura ke nono yasago sini bisingo
खरकसा बे खरकसा जोंनि रिसोर्स सकायांनि दंमोन बाबुगो सारिगो सकायगा अनबगै ब्लेकिनो जों खासरांगो ताइ दंथगो आमनि बगै आं कयनाय जोंनि आसार सकनो बरक तियार उन्दै फायनायनि बगै जोंनि पुइलावनो जोंनि रिसोर्स न जों याsak soknai जोंनि बेस्ट अफ रुयाखै जोंनि बेस्ट न याफ्रै तै कानि रेनाय जोंनि आसार सक आमनि लगी लगी न जों जोंनि हामजाकमानि मारि रगो जों रेनाय जोंनि प्रेसिडेन्टनि बिसिंतै तामनि बगि काकै जोंनि जे सार जोंनि रिसोर्स ब दिनै न दिनै सिमिनो बतंनाय खोना हांखो बसंनाय मानदर मागला आमनि बगै ताई आमनि लगी लगी न जोंनि बिसिङाव दङ जोंनि रेभारेन्ड बिशु कुमार देबरमा प्रिन्सिपाल टीटीसी ओंखाय बबो दिनैसो ग्रान दंनाय खोनाव ओंखाय ब गुबुननि एक्सिडेन्टआव थांनाय आं बगै ब खोनाव जोंलाय सकायग्ला गान बगै जों काइटर सुमन बिसिंतै ब गाहामके जोंनो कक जोंनि रिसोर्सनि कक स्लाय कय गाहामके जोंनो खोनारका आं बगै जों जोंनि कमिटि निङै हामजामोन मारि जिखनसा जों याफना मसंगो पहिला जों जोंनि दिनैनि जे एलएमनि रिसोर्सनो जों हामजाकमानि मारि रक जों यासारि हामजा मारि लायनाय आं बगै आं कयनाय जोंनि आसार सकनो यामो फैनायनि बगै आं कयनाय जोंनि सर जोंनि बिसिङाव हायसा बायजाक जोंनि टिबिएफनि सेक्रेटारि रेभारेन्ड अपूर्व देबरमा त्रिपुरा बेप्टिस्ट युथ फेलोशिपनि जोंनि सेक्रेटारि जों ब्लेकिनो कपाल गाहाम ताक्लाय बिसिङाव जों बनो माननि बगै आं बगै जों जत सिग्ला नङै जों हा गाहाम याफोर हायनोहाय आं कयनाय जोंनि आसार सकनो आसार सक बेस्ट गाननाय बेस्ट Enggak punya sini presiden yang mau pedi bus ganggo. Asas best kali dekat di. Sengia apa problem ya? Tapi program sih kayak tadi. Tambah. Kamu kau ini sini presiden no, sini हामजाकमानि मारि जों आसे कतर जों रिमेन एफनो जोंनि जत जोंनि कमिटि ताइ जों जत सिख्ला निङै जोंनि हामजाकमानि मारि बनावाइसे बैनो कानि रिनान बगिनो कयने जोंनि प्रेसिडेन्ट न दाबो नङै दंदे मनो जों फेमिलिया जोंनिया बाख्रबायना पालखे जों दिनै रिसिन बगै दिनै मेमिं दङ आं कयनाय जोंनि प्रेसिडेन्ट याफान बगै हायनो हाय जों बेखौ पालके जों याफान हामबाय जरा केसनि बिसिं पानो जों फायमिनि बगै जिन सानो कयनाय आसुमान बगै ताइ आसा समनो ताइ दिनै प्रेसिडेन्ट आं कयनाय दं दे ताव आं कयनाय दिनै दिबर जरावो काइटिनि कक्स लायनाय जोंनि सार प्रिन्सिपाल टीटीसी नि रेभारेन्ड बिशु कुमार देबरमा आं बनबो कयनाय yang besango kayan bagi bini bisingtino जों दिनैबो जे कक साहेब जों आसे क्लियर नि रक जों बिन बिसिंतिखै जोंनि आमानि कक बायखाय जों गाहामाके जों खानायमानका आं बगै बनबो लेखनो हामबाय yang besang फायनायबो कय आसे गोबां कतर कुवारिमि एफानो जों दिनै खानि हामजाकमानि जों केसा याफोर रिनान बगै आं कयनाय जोंनि प्रेसिडेन्ट पहिला रिसा याफोरनाय आमयाग्ल हामजाकमानि तेकैसो मारि जों या प्रब्लेम तेवाइसा हामबाय जोंनि सारनो
bobo jora kaisa ni bisingo pano sengno jora roman bagai sini tabuk je sini kurma panda sairik ni jengi tungmani amot sini tipang bo saklai talangka amlo ga angke saklai dia amni yagulo sini samung tongnai hodi samung sini 8 to 9:30 kan ba koinai tinero to hainai sini delegate sumna koinai sing khoroksa koryati khai sing totono hodi samung sing sawing thanglai tai khana pungo 7 a.m. to 8:30 a.m. o sini pungbalai ni samung tongnai tai amni yagulo no 8:30 a.m. to 9:30 a.m. amukai kurma pandani bagai tiar umum amni yagulo no sini 9:30 a.m. to 12:30 p.m. aro ha sini main sini worship service ba sini kurma pandangnai lokmung tei kurmungo tongnai sini SNBA choir bornogo sekangno phaiya koi tiar khai phainan bagai ang koinar tabukno tai sini ti phango tongnai sini Reverend Bijoy bogono kothma bohino secretary Dagdo Baptist Pastoral Circle Suriwi Chengnai Reverend Ronjit Debroma former secretary SNBA tai heli thumnai asers tai heli surinai Reverend Kishore Kumar Debroma president TBCU nagai satronugo bonogo orono phaijak tai elemot kuk tamnai evangelist Biman Debroma executive member SNBSB tai pal resapung tongnai Jamiling Khumunung Dagdo SNB choir tai saklai mungo tongnai ang sakbaikang saisung resapnai tongnai Borkathal Somongnogor SNB choir tai LMU haino hai sini main sini resource tongnai sini Reverend Binoy Daimari executive secretary Botu Baptist Convention tai Assam sini satongnai tai bini bising bikai kaitini ko sing khnai mannai sing topic rijak tongo the aroma of Jesus Christ besung tiniwo bini bising bikai sing belai kheno sing nakukmani ko khairok sing khnaka especially sini true leadership natai tei sing haino hai bin bising tei khnawo bo sing kaitini ko khai khnai mannai amboge tinoro joto phai manjak nai rokno ang koi roknai musmago mono phari sing bini bising tei khai bosa hatalmani phaiya koi kaitini ko khai ning boge angboge tui phaika ambogi sing thangi sini motharok ni joto poito khlainor sing salayana tai sing tubulayana sini mothani joto poito khlainor no sing kaitini kok khairok no phorani samorok no sing sari layana ambogi angnon khania koinar mung tai paitak surinai sini Reverend Ronjit Debroma for yes SNBA ngai khaklayo sini sarbo sokoijak no omahai biasa no te kisang koinar musumang kai sini registration update sopai kya 5 PM ni joratei update ngakai sini delegate gusuk ngakai 3045 segengraka ngaka kayo sini khnate bo ngnai ngaun bobi ang kisa koina musuma ngakai ang baksa lupa sang resistion baksa khaya ko ngang koyai jawro tongai ro sing resistion sing khalayane sini base stock sing kanlayane ngamo haikino sing pandarok sing manjak layane tai sini samung rogobo sing base kanino sing thanglayna koina ragmani kete kese sing resistion khaibru sini envelope tongo sini among ke promise ngamo sing amonok mannai je norok kha kawoi kaikino yapana musungiri manamo yapadi tai sing thangani saka arda sing rezak tongo langarok tongo adano gori kalang bagai ang koi anga asukno tei nang hakai to sing ologo sing salaipiona anga asukno hambai haino hai sini ti pano zamanya prikala Adalai hambai sing secretary no bini nang mani samung rok lai thang mani bagai ang tabu koyana dalam bakuk tangai sini Chongkhor Sonjoy Rupini executive member SNBSB ang kono koyana be boi lamba kuk tang penani bagai tai bopori be mani logi logi no Obishoron Baptist Pastoral Circle ni koya rokno ang koyana borok wazora no na paina bagai
Delay no hambai sini ti thangno bozoran bagi zoran bagi phedi kanga ang paninge ang korewana Joshua chapter 1 verse 10 ismi 18 Joshua 8 ni 10 ismi athara koranai Joshua lukorokno dagi mani hake Joshua bororokni tiphangrokno dagi kha batham dokha tei thangai bororokno hai hinai sawidi norni chamung tiar khlaibaidi sathamo norok o Jordan basuwai subrai norni kaito norok na mani hano nawidi baro Joshua Ruben rokno Gad rokno tei Manaseni haksa bosom rokno hagni saka subrai seleng musino samani subrai norni kaito o hano norni bagi lenga nai ranai hanmani kongno muitu saidi norni hig rok norni busabuti rok norni marmata rok musir mani Jordan ai naro matong ruknai te beba sengkrak rok yago da sengtiye norni takuk rok ni buskango mathangnai te borokno masubanai subrayu norni takuk songno te nono lengla riasak te subrai norni kaito romani khanmani hawo borok kaham ke asuk yasak hake norok sakni hawo phai subrai ni sele musi Jordan tima ayang naro sarka phaising romawo asuk phaidi hake borok Joshua no hai ni saka nung sungno beba dagima tei no sung abo khainai tei nung sungno rohor phanio no sung thangnai sung beba musini kok no khnamani haino ni kok bo sung nanai tei musi bai tongma hai cheno subrem kaito nung bai baksa tongnai prokase nung dagima rok no kebengai tei kok khnaya engnai bo ma thinai nung rasmise ragdi tei bukhakrak engdi kathambe be polnom sikti khainai kaito sing saga kathal pre hamai kutung kaito Belai-belai ka hambai sini chongkorno boilam ba kuk tang kelamoni bogi fadi hingga sajing sama hai sini ABPC norok ozorano na fadi nong niya gulo sin BPC chompong nogor borok nanai engkai jing jora khajak tongma ka hike abisingo na jing je mansak jing patrum laina chai tok laina engkai jora no jing ereng ko holai fadi hingga norok no ang ozorano ro
Bye.
Ni belai ke hambai sini jadi di sini koya rokno noren kerang ketui baik ke kai to nolo bui thangmani bagai antabo koya no sini Campong Nogor Baptist Pasal Circle ni koya rokno norok hai tabuk norok ni jorano nahar pagi norok bo borok resap bai mani ya golo ang koya ro tabuk no hatal borok ready ke tong lai ni bagi bong ni music ro ambai hingga jorano ya foro sen BPC no
हामबाय जोंनि CNBPC choir नरक हायनावहाय नों मेरानि थैबाय सुजाक गोजों गोथार दे हिनमानि आबोसनो गोथाल थवान सुनेनि कायसा जरा देखलां थांका नरनो बलाय हामबाय लबुंनि बिसिंकै हारि हिंगाय जों ताबु खायनावहाय जों जरा रलायनाय जोंनि हाटल बेप्टिस्ट पास्टरेल सार्केल नि choir रकनो नरक रेडिं गैयांगो फायबिदि हायकेना जों खापमलाय थांलायनाय
tei khnalai bo thanglai hatal ni yagulo ang koyana borokathal Baptist Pastoral Circle borok bo
bela hambai mariwo sini hadal Baptist Pastoral Circle ni sini choir rock nobo mungkai norok ni kurang ketui bagai sabui ini ni mau kuluma pandono serang remani bagai mungkai tabuk pai thago pal resap mung ni bisingo sini Borokatal Baptist Pastoral Circle angkoyo norok mo norok ni jorano tabung ni bisingo no na jadi tai Monia Glos Saicung resap mung duita circle tongo MKBBC by KBBC noroko solo ni bagai tomong norok track rock by resap na hangkai norok ni track rock ayang go music flag kaima jago norok advance nori toni hangkai cakup na asuna hamba.
हायनाहाय बेलाय के हामबाय जिनि पाल रोजाबमुंनि बिसिङाव रोजाबनाय बदल जिनि बरकाथल बेप्टिस्ट पास्टरेल सार्केलनि जिनि कयारकनो ताबो मोसान रिखर बेप्टिस्ट पास्टरेल सार्केलनि फरकसा रोजाबनाय मनि आगलो गानगाय खुमलुं बेप्टिस्ट पास्टरेल सार्केलनि फरकसा रोजाबनाय मनि यागलो पाइथाबो जों जिनि SNBA नि कयार ब्रंनि कायसा स्पेशल प्रेजेन्टेसन दङ ब्रंनो जरबे मनि यागलो जों जिनि दिनैनि जे ओबिडियन अकगनतै जिन सानि बिसिंथि सिखनालायन थांसिनाय आबुल बगि जरा आसे गोबां हारिया गारै नरक किसर जे साजा कांगे फाइके चावो ताबो MKBPC नि साइजुं रोजाबनाय सल' ननो अजरानो याफार जागो मनियागलो KBPC नि सल' जे रोजाबनाय बबो किसा म्यूजिक बे एडजास्ट खायै रेडी के दंके बेले के चाने हामबाय
Bele-bele ke hambai sin takuk no bo natok ke resabai kelang thamani bagai gai chini jora orok hazak 6 to 8 gai hai himfano centa kisah mana holop lainai gai phadi tabo KBPC ni chini takuk hai ke buku o jora no na phadi gai kisah dati ke phake hamo tai music rogo norok ni aingo tamjak nai rok ready ni tong ke chao ngai moni ya golo no ang hai no hai chini SNB ni koy rok no ang koyo norok go ready khlai norok gana ono tong ke chao tai norok je present paina nai mani abo norok jora na ke chao hamba Hello. Awam tiga.
Nini baiklayam sama no khako blongo sobra Nini pongnar roge Chumui rogo kuyo sobra Nini baiklayam sama
chini bufuk no korang ketai baik ke sabai thamani bagai gang tabu koyana chini asar khorok ni yang o phai phainani bagai tai mo jorao no chini SNB ni koy rok no bo ang jora ya paro Hello, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Hello, check. Hambai sarikaham jotono sing sini SNB course ningai kaisa sikonsa presentation eba khaba act Jisu Kristo sini bagai langmani Kristo gothar dai kaham tudui sini sumsok ni bagai bini mokhang gotharo khutei musu jaglangmani abono sun kisanor ni buskango present khlainai asuk no hambai
हामबाय Bela ke hambai sini SNB ni choir brok just before sini speaker bo kaituni kok sanani sekang jengno action ni bisingti klaino kisisa kok sai kelangka bo pekhagino saka angno ni bagi Calvary cross ho ang thimar kha to aboni bagino jengjo tono tabok poritrani lamao him tongo poritran manja mathangja aboni bagai no sengtini kuthumlai tongma ba angke lai buma sino o action jengno belakeno emotional khlayo angkai mo haikeno chini subra jisu Kristo salja sangsaro phayei oba haike tok jakhana bu jakhana chemuk sabai abo sungno phunok langthangka action ne bisingtei belai ka hambai sini SNB choir rokno ngai jorasek naya kari khadi sing tabuk kaituni kok thai khnana bukak thangsinai ang tabuk mo jorano sini sar no ang joraya pharo bai
Jotono Serikaham. Serikaham. Kaitono Belekeno Hambai. Tini Salmari 4th October 2025 Omhai Shalo Omhai Sanja Jorao SNBS Bini Wainui Chidok Kuthum Laimungo Phaimanjoknai Kereng Mothani Siklarok Adong Rok Tei Ani Samung Tang Rok Samung Tang Song Rok Tei Ani Borom Klaijaknai Borok Rok Bebakno no Kristo Jishuni Bumungbai Kaksangma Hambai Tei Chibai Yafarok Tei Bo Ang Tong Thogo Omhai Jorao Omhai Salo Ang Sakbai Thangno Narbai Baksa Manjagi Man Bagi Tei Ani Kisa Light Mo Light Kisa Tangnani Ano Subida Klai Tongkha Haifano Kok Gri Sing Girjarago Kok Saka Hanke Tangnai Jotno Nuhurino Kok Masawo Loing Maba Hanke Orak Hanke Kebono Nuhuria Abo train Sakati Kawi Ambasa Faising ni Pai Dirgudas Paralai Jireniawo Idvata Nukmani Bal Brokai Sinuksio Norok le anu nuhuri tong kena angle noro nuhuri ya abo tahunai naik karok Bollywood ni Jeffrey Brock interview riwo poila wo shooting klaina phai light bus kango kemano nuhuri ya acting klaina thangfru shok chao mai ngi tong kha hai phano adjust ma klainai ambai ke ang waini au hai jaga kok ma sao ke bano nuhuria ke ba bui ke nuhur mane katal system kai to lab jak thung chini sikla ro katal system khlai phaile mane tebo ang ojara wo kisa sai kok sawi hambai mar nai chini nograi no resource no I am very happy to see Executive Secretary Reverend Binoy Daimari in the midst of us. On behalf of the TBYF, I would like to give you thanks and give respect and honor. And I believe Bodo Baptist Convention and TBCO is going to be have more and more close relationship in the days to come. Amai klai angtebo hambaya faro ani samung tangsong rokno brok ni jora brok manan tongmani haifan anarmani tei SNBSB ni tang phangokra rokno hambai maya faro rogana jorari man bagi omobai ke ang sikla rok ni aro SNBSB o kok samani omobai ke waini ingnai association o taklai waini pungkha ang tebo TBYF ni ngai narok joton na hambai ya faro narok TBYF ni fan SNBSB TBYF ni thong norok ni Wansukmao Chubama norok ni association ni views norok ni association ni bebak phaisingo TBYF no teibo sekangrit langnani je khatongma
abo जों feel खालायो TBYF ni samung humung rok tabuk tebuk kodo tei bini yarung rok bini bedek rok saharmani jengkha जों जतनो सेमानो जोंनि TBCU TBYF amo multicultural tei juda-juda language juda-juda tongmung juda-juda kanmung chomung wansukmung idea rok views rok abo belaino wanama singsa tei abuni bisingtino kaitorni hamari tei kaitorni naithokma juda khe sijago जों TBCU kaisa kok samung bai manmani bai buci mung bai samung tangmania juda-juda samung no juda-juda culture no ma thangnai ma samung ma tangnai aun magino chini TBCU tai TBYF belai no kha kotor abo जों saimana nangnai aboni log loge ang kisa saklai mungbo saklai na muchungo buskangni 48 TBYF annual meeting norokni association ungnai buskangni January talni second week 9th to 11th 2025 SNBHB rok host khlainai te abo bojaga ungno tabu saimania kho abo kisa talni ulok rok जों saiman nai sinai te aboni bagai Tripura Baptist Youth Fellowship kurung jagani boro rok bai shahor laimung manlaidan muchungmung thamsa baksa khlai kha kwar baikhe kusungui tonglayo kok manjulai tonglayo kok kecharlai tonglayo aboni bisingo जोंबाय thamsa baksa khlai himnai Garo Baptist Achik Chadambe Meghalaya tai Assam brok ta phainai no Garo Baptist Achik Chadambe ni Bagmara Amchoini Achik Krima 3 brok phainai at least 30 delegates angbai kok sahorka abon logo Mizoram Christian Thalai Pol brok bo joto jorano chungbai baksa himui tonglayo hailai tonglayo chungbo thango thangnai kisa tal sekang ang brokni aro thangkha prai 11,000 delegate rok aro kuthumlai mankha bale wanama singsa tei brok bo phainai abono karai Mizoram ni te kaisa Lairam Baptist church ni borok rok abon ke longlei lai thango borok bo chinor manjar mo ke phainai kok shahor khang borok bai tei bo taklai khe जों Karbi rok no bo nuknai Karbi Anglong Difuni bro Baptist no bro bo phainai te Nagaland rok bo phainai Manipur ni Thado Baptist Association ni borok rok ko ki rok no bo जों taklai nuknai Assam Baptist Convention ni youth rok no जों nuknai tai chini takok bodo rok borok to phainai no borok ke chini ba teibo जोंबाय baksa thangnai bisio bo phaikha te borok to phainai borok no kok to nog rohorman bisingti जों kurunglai tonglai ta kisa
saklai mung hingke buskangni October talni 21st 22nd tai 23rd October 2025 buskangni talni talo Bodo Baptist Convention ni youth Diamond Jubilee 75 years brok celebration khlainai brok ni aro thangna bagai brok koi horkha जों थानसा बाक्सा खालाय जों थांलायनाय जोंनि TBYF नि सिमी SNB BSB no जों cultural program tlang nani bagai brok no ang brok na chung chonglaika tai kaisa team bo bru rok ni bisingti kaisa team thangnai जों joto थानसा बाक्सा खालाय जों 100 delegates rok जों थांना जायतनाय abongkha Fatarni habai kurung laimung tei tabuk chini Baptist rock o India hawo belai ke khas rang lai thansa baksa anglai majora a thansa baksa anglai mani wo kabangma Baptist group rock Baptist organization rock kabangma state ni India hani age kamai tongbai mani thansa baksa anglayani bagi chung sinilaya tabukhe Baptist Youth Fellowship of India by kurunglai chung tabuk thansa baksa anglenani chengkha Baptist Union of Tamil Nadu brok bokisa salsakang chung baksa thansa baksa angphaika Kandamal district ni Odisha ni brok bo thansa baksa angphaika amhai klai West Bengal ni Baptist group brok ne ro kaitham Baptist group rok tongo aboni bisingo kaisa to ongjak no tei kaisa rok phainani chengkha aboni moi kaitonna hambai chini Baptist ni borok rok sikla rok thansa baksa anglai tonglayo o hao khali rogo amhe klai annual meeting rok khangke thansa baksa kuthum lai khangke chung nuknai khali wo chung saiman mani mote tura wong nai whole India ni chini annual conference sikla rok ni chung aro bo chung thanglai nai tei bo chini TBYF ni simi ang saklai na mu chungo buskang ni October mo talni buskang October 24 tai 25 chini Union Baptist Church chini TBYF ni seminar unnai a seminar ro unit thugui जों खरक बाक्लाय डेलिगेट रक मानजारांबाय गयलेखा कग्रक सालायखा आउन बाय खरक बा मो SNBSB नि खरक बा डेलिगेट रक आदं रक आरो थांनि माजाक मोननाय डेलिगेट फीस संखाय 200 टाका आबो सालनैनि बागै होननाय साक्लाय मं आसुक न फायदि जों एलेमबागनि कक जों खक तांलायानो जों जतनो साइमानो तिनिनि साबजेक्ट आरो रुजाखा ओबिडियेन्स बा कक नामा एबाखे कयनेनेखे तंगमा आं एलेमबागनि कक खक तांनाय आबोंखा जिसेया दियारि सिलांमानि जिसेया Bijab chapter 1 verse 18 ni singang pore thanai phaidi chung tabuk thamsakhe kok salayano hanai subrayung sao norok ni bebak sumsok kachak ungphano kothor ksap hai
kufurnai abo belai kecak phano abo khol hai kufur nai norok khafurui kok khnawi tong kha hanke norok ani kaham buthai muchawno pia norok norkhe tei kebenke norok sengbai buthar jakbenai hone subrayong kok bai thangsao kaitor bini kok thera prochin bagi hamari kublong khlaitong amen suryano apa kaitor nona hambai dini elembak ni kok seng khok tango laika te khana laika hamari bidi nini elembako samahai nini kok khana ka hanke seng buthai ka hamu chanai kok nor ka hanke norok yagul sujaknai hamiok lainai apa kaitor nini kok kubui nini kok kathang nini elembak ni kok phola katharbai sijakmani hamar ridi ang chugia nini seleng nini kok no sanai hamar ridi jisunu wisana amen borok ni langma belai khane morok tamni ke kaitor bai kosol khlai snamjakmani bini snamani wana ma singsa bo bai snamjak phano baithang teibo snamai mannani bini snamjak manoino teibo sobangnani naithogrunani abakha borok unishu norikha borok unishu wana ma singsa tei kirima singsa khe snamjak borok unisuni khukbai borok unisuni bini khlaiman mabai borok unisuni bini chukmani bai kaitor no lobnani kaitor ni wansuk mano fulfill khlaiani abno supungnani kaitor borok unisur no gyan buddhi rekha borok unisurok baithangno wansugui baithangni wansukma bai ketal samung khlaiani borok unisurokno a talent rekha phiaba kaitor no pogui juda lama thangmani bagai kaitor baithang saklainai nangkha tamkeba norok ani kok ma khnanai ani kok ma khnanai borok unusurokni khlaimanma tei wansukma tei khatungma abo kaitorno barui thangnani muchungma englaikha muchunglaikha aboni bagino kaitor tam saklaikha je norok khafurui ani kok khna ka hanke norok buthai kaham machanai phia norok norkhe ba kebengkha hanke sengbai butharjak munai hinai sobrayong khukbai thangsao ojarawo ang muitu mano kaitor sumsok khlaiman uklogo joli jagai suari khoroksano morogremani je langmani phang abo chanani thangka hanke abo kebo muchak lak sima phang bothai chawi borok langma phangni bothai no muchanani belkhna tugui thangka abo chung genesis nugo je suari khoroksana morugri tonikha sengbai klai je chanai thangnai bono kochok ni hingnai kaitorni kok khnamani tei koinene tongmani chini kok bai wansukmani obedience ba tamnani obedience english bai samani no chung buchi mano kaisa hingke koinene tongmung
ta kaisa bini kok khnamung duita kaini khlai abo जों बुजि मानो बिनि कक खनामु बिनि कक खनामानि आबो काइतर न खा हामरिमानि बिनि कक खनामानि खा काइतर न खा हामरिमानि जॉन चैप्टर 14 verse 15 no tamsa norok ano hamjakhe norok ani kok makhna nai ani kok khna ka hankai norok ano hamjak maklayo ang nono hamjak maklayo kaitor sungsa na so hamjak mani bini kok khna ka kaitor hamjako abo thiklai physika kok sakai aro thamo pleasing god kaitor ni kok abo khnanani abo wanawa singsa kaito ni kok khnanani abo tanghani chini जों abo bini tongmungti tongmani bini kok khnamani bini tongmungti tongmani te bono kosol bono nature khlai bini nature ro chungno takha bini nature ro chungno tam khlaika snam kha bini kosol khlai snam mani bo hamjak nai bo chungna hamjak nai जों बिनि कक खना खांखाय बना हामजाक मा क्लायो ते bo chungna hamjak मा क्लायो bo chungna hamjak ka बिनि साजा जिसु ख्रिस्टनि बिसिंति hamjak ka जोंरो थाइसिङो क्रुसो गान्ता बुजाके hamjak mani aro kaitor tamsa elembago bebak mislai hamjak mono kotorku kumsau hamjak mono kotorku a hamjak mungno a hamjak mungno nayo kaitor no kha hamrimani khajan ta hokte bukso जों kaitor na hamjak khangkai bini kok जों ma khananai bini ma kok ma khananai koinene khe tongmung ni bisingtui जों Kristono जों present khlayo koinene tongmung ni bisingtui sikla jora koinene tongmung tongnani bini kok khananani abo most important sikla rok norok oro sudu जों tamo nukha hangkai oro जों nukha sak soinani patient sak soinani simi जों nukha phiaba जों sekango thim जों nai nai di titni chapter 2 choi जों verse 1 ni simi pore hege जों tamono nung kok kaham hanjak mana phurungdi chakra borok no bebagono yak talai di hindi tongmung kaham tongdi hindi sak soi di hindi poito krak ung di hindi kaham ke hamjak di hindi bebagono soi tong di hindi bebagono so aboti ke chakra jugrok nobo buri kathar ngai tong di hindi borok buino hamya saya angthai nungkrakia angthai kaijak buri siklarok no sak sakni saibai busabuti rokno hamjaknani sak soinani kathar khe tongnani phia busaini kok khnawai honjak hamjuk kaham ongnani phurungna bagai chakra jugrok kaham no phurungthai aboti khe khoroksa phano kaitorni aroni kokno hamya hanglak niso jongoro bebagno wansugi nei kha hangkai je bini kok khnamani bisingtui tongni bisingtui जों kaitorno kha hamrimani tai
kaitorni bisingti जों koineni ni bisingtei kok khamani bisingtei जों kaitorno kha hamrimani klayo kha hamrimani klayo जों chini dofarogo जों belai kheno koineni tongmung जों tonglayo chini kok by literature ro klaidi hinmanwi juda klaijadi hinman juda takisa please clement takisa aro koinene khle kok samani kok samungo klaidi juda klaijadi juda kisa klai okra rokno nijeni ma phano klaidi abo kisa klaijadi o klaijadi mani belai khno ta hnani budha kok borokni application roksi ka hangkai abo o jadi mani o belai khno wana masingsa chini dofa samaj chini ageni culture belai khe wana masingsa okrani biskango koineni khlai thangmani जों nugo achuklai tonglaikha okra ro ayangti byangti himi thangnai himi thanga hangkai sonnon klai thangmani aboro koinene chini culture tongo okra ni biskango koineni khlai tongmani kaitor ni biskango जों amhai koineni mangthai kokhanai mangthai amhai klai जों kokhana hangke okra ro bunuk nai o aboro kokhana nai aboro koinene baksa bahai sia yakung khitari ai thangmu tam nai okra rok tam sanai okra san o obole judano koinene achuk thani thang thani kok sa thani bele koinene mang thai most important amok khoroksa pastor no abochini culture ro जों okra rokno जों kaka mama dada no baksa culture bhai krui koinene krui khoroksa pastor thangi achuk tongmani bona thang saika no bufan islaise okra a pastor thang saika no ofona maicha phai ni nei hai bung se khui dikha buhan islaise okra tabuk যেমন নিদা কিশোর ন আর নগ থাকা চিন নগ থাকা আনি চরাই সানান্তা ও কিশোর মাইচা ফাইদি হিংকে তাম ন দা কিশোর তাম ন দারা তাম ন জল নাই হাই বুমান স্লাইসি আংকরা আনো সে বুং খুও কইনে নে সে ক্রিবলা আং সারা নে মাখাই চিনি কালচার কইনে নে আবো তামনানি বেলাই ন তামনে চিন কালচার তঙ্গো আবো না হন্নাই আনি yong ni saman borok na bumung khoi di nai basa culture bumung kho kun byapar ya bo no problem bong thani chini cultural le problem to na abo bejal ta munusla ba ani bumung si khub le ka ba kri mama ba kri je ba kri mungsa kri ta ma ko sla ba nai di chini abono na chung matu thai klayo chung abono koine ne o chung mat koine ne tongmu chini elembak abo chunga frungo koinene tongmu nung leader chongja ko tong khang kai nung koinene bai ma frungnai tit no ba bine sawo nung om hai koinene tongdi okra rokno bo nung frungi manai abo haina nung kokkhana nai indi nung okra no frungi manai tan ko orchung elem bagni mode tamno o a okra rokno frungjak na frungna nakha elem baga koso pore nedi bangla beke tew ju daklai siu nung charai phano sak nang je tangdi nini koine ne bai nini simani bai biggota bai nini gravity bai
खमबाय चिरकबाय खमबाय गाम्भीर्यता निनि खमबाय नों फुनुबि निनि कयने नो समाजनि थानि अक्रानि थानि मथानि थानि जतनि थानि निनि कयने बाय निनि बुसकांगो फायका हांके न कयने मांनाय निनि बुसकांगो फायका हांके न ननो बुइनो साफानो ननो अन्ताबको वाइ ननो हांके साइमानगला को आबो न अरो नने abum lagi no abai klai tongmung ungkha abo kaitor no kha hamri mani abum bisi no kaitor no kha hamri manai next point kok ramani koine ning mani praising god kaitor no koine ning bising tiklai kok ramani bising tiklai jeng kaitor no lobo Psalm number 149 ni 459 ni kaitor no lob kha hangke kaitor koila borok no tam khlai koine ne se khlai grau koine ne khlai grau koine ne khlai grau ara pore ne di norok nuk nai je koila koine ne khlai mani am to bebak hamari shokai mani kaitor no lob mani klai nung koine ning mani abo kaitor no lob mani klai jeng rucamung sine rok bebak no sak no ang chaya ang chugya nini thani phayo bebak sak bero koine ni bai abo sangsar ni borok rok hai lob mung a lob mung jatia chini koine ne klai lob mung akoine ne khlai lob buk no kaitor hamjago na sungsar ni borok no haide borok rok haide o cinema rogo nungma hai yangkhe wesabe no hospital klaijak yango nayok khe hospital klaijak nayika khe yango mondiro thangai bokrok thuk khlai rikha nang bacheri yakhe angta unoro thinai jure sanmani tako jure sanmani onmogino sanmani birmani khangmani abrok tong sanmani birmani tam pherlai sanmani hingkai angnono jesu log sanmani khangmani hingkai dharjo khlajak chada birmani hingke abo অংশু কিনে নন যে রহর নাই দেখানি যে সুপান রিথং আবনো বমান কইনে নে খলাই সানমানি আবকে বীরমানি আবন খাজান তাকো বকুসং जों तामना हंखाय जों आबो काइतरनो कयने ने खलाय मानि आबो काइतरनो लब कयने ने खलाय बिनि कक खानामन बिसिंति kaitor no lob nani ause kaitor nayo te kisa hangke je chini subrai Jesu Kristo bo bini bufani kokhnao chini subrai Jesu Kristo bo sakno rimani bisingtei sumsok no nakarmani bisingtei bo chini afa kaitorni thanio bini langmano bo yafarni mani bisingtei chungno poritran rekha koine ne klai abno koine ne mani abo pujar chonani slaise sacrifice din se taibo kaham ko khnisho kebo kaham ko James chapter 1 verse 22 obedience is better than sacrifice sunabo seven abongka sak no kaiton thani ya farmani obedient inka sak no kaiton thani ya farmani जों नंगौ जिसु ख्रिस्ट
bini sak sak no kaidin thani yafarka abon bagino Hebrew chapter 11 tam saka aro saka chung omhai ochai kotor no mankha je ochai kotor bo osungsani manui rok no yafari bini sak no si bo yafarsiu abhai ochai no si chung mankha nso abhai ochai no si mankha ochai rok mungse manui yafarnai boro yafar jaga taku kumun rok no si yafaro phiaba sini Jisu hungkai sak no se bo yafarka belai no wana masingsa abon bagino Kristo Jisu bebak nislai kucuk sakawo balik lek kucuk sakawo Hebrew akoksa Hebrew bijabo akoksa bebak suar nislaibo bebak borok nislaibo bebak sungsani mutain nislaibo bebo kucuk sakawo abon bagino sakno perform klemen sakno yafar mani abon bagino sengero tamno praising God performing to God tei bini kok namani kaito ni kok namani Jisu ni kok namani abongkha chini permanent foundation paithak obedient mani abongkha obedient jung ungkha hangke permanent foundation jung mano abo mothi likito susamachar 7 অধ্যায় 24 থেকে 28 jung nugo mothi simane kothama kaham 5 অধ্যায় nisimi 7 অধ্যায় jung nai khitam no bebak no Jisu Kristo bini borok no phurungmani bo phurungo nini ari rok na hamjak de bini ohai ta khokdi sandi naitukdi dogar budi bebak no aro tongo 5 অধ্যায় nisimi 7 পদ পাই থাকো লাস্ট tamsa chapter 7 ni paithak phasingo tamsa khorok nui nok tangnai khorok ni nok tangnai roni kokso ani ok kok khnaui am hai tong khangke bo holong sakao nok tangnai hai ani kok khnaya hangke tangnai hasing lung sakao nok tang mani hai ketamo hasing lung ke abo nok tikile tam ke tilom kha bebak na bai thang bai kan so bai thang bai kha phiaba holong saka nok tang nai abo tam kha bokai abo ke tebi nok bai li han so abo haino jung kok khna mani o abo holong saka o nok tang nai permanent nok kaito ni kok khramani mol brum ni bagin lang mamannani as a permanent foundation o abo kaito ni kok khnaman bisinti khajam ta hukte buhukso tini nong thani ang chapter point so pleasing praising performing the permanent mol brum ni bagin mol brum obedient nung mani abo nung sengsara tong purufana hindi sengsarno yakar thangpuruni ulopana hindi abo kok namani o abo belai kheno kaham belai kheno kaham so kabang ma ele magono o chere rok norni mafani kok khnadi abo no puila karang nang dagima kok namani belai no wana ma singsa Jisu Kristo ni kok khnawoi army chief kabang ma hakchal ni simi bo phaimani 20 miles himui bo Jisu thani phaisa paika ani sadla hamiangi tongkha hamri jadi Jisu bono sawo narok hamnani bagai simise narok phayo ni bono kudika kulka phia babok bini kok khnaka khnawi bo bini kok aje
Mono kudi mani kul mani khanawi bo Jishu Kristo no poito thangai botei bo tongkha hake Jishu bono saka thangdi nusla hamka no kokhnari hanisla bosla hamka ni samani bo poito chawi Jishu Kristo no thangdi ni samani khanawi bo nogo phai ul ni salo bo phai sobe ke himte phai neiba kamini borok sasok kabono nusla ba hamka ble bufur hamka mia dibor jorawo ha aida in wafru muito man ka Jishu Kristo samani nedi bo jodi Jishu Kristo no nung thangya sak ani chrai hamgla kin to khake mini chrai hamgla kam Jishu Kristo ni kok khnawi uthang hamka aun bagane khazan ta hubu husong so kok khnai tong mani bono poito chawi tong mani bini lamate himmani most important belai black na song abono song one shooter na ma kok rok no kaitor ni bising ti tong khangke chini dofa chini sikla rok nai thogui phainai cheng kok man yani cheng kok man kha rchabung man yani rchabung man kha tabo kanmung chumung tabo mojangi phaika gothogui phaika buskang himi tongo chini rchabung rok wanama singsa tabo komun dofani borok bo abono abrok no translate khlai rchabai tongo mizoram rok phana hindi komun jaga rok phana hindi South India o botabuk chini kok rok translate khlai abro chap jago wanama singsa chung jabe chung translate khlai ang mena khazan to te bo husong bini kok khlai to khakai teibo chung hamsarnai aun magana thaising ang akok rokno ang porinani porimani taisa ang haino hai poriphinai Isaiah chapter 1 ni 15 simi sung nai thake tei bunugo norok hamsarnai hingsau norok hamsarnai sung jisi adiarino hope klangmani sung elambago sung nugo bini khukti sarimani rok sung nugo ortamsa orosawo je norok ni khul rok norok khul hai ku furungnai thei kachak abo khul hai ku furungnai misau khul hai ku furungnai sumsok kachak ungphano kothor kasap hai ku furungnai kothor kasap hai nai abo tabdani abo tushar nok kasap ni rekha abo chini kok borok bai asol kok borok ungkha abo ingkol hai ku furungnai agirogo kufur